Het eerste waarover we gaan praten heeft te maken nanga den prijs san un si tak' de afgelopen dagen den man iti den prijs zodanig go na loktu dati misrefi e skreki. Te yu go na wan barki ini a wenkri, bijna te yu doro, yu no e wani bribi moro san e psa. A barki dati, efu yu no luku bun, kande na kowtu batra soft. Dan bijna yu no man go tumsi soft na Flevorit. Nanga omen sortu tra sani san yu abi fu compenseer fu a barki kan doro. Maar san un kon begrijp, dan dati a ministerie fu HINT samen nanga justitie en politie kon miti a ministerie fu RO, pe minister Dikan de. Den man hari span taki no, a sani no kan go so. San wi o du? Wi o waka waka luku den wenkri. Den man san e prei omen sortu ayatoya e hei den prijs go na loktu leki neks no psa. Wi o paki den man dati op. Èn te nanga tide mamanten san un yere, dan na wantu wenkri tapu kba. Den regels san a ministerie poti, yu o si den ook tu in beeld nownow de. Yu kan leisi rustig, yu teki yu ten leisi, dan yusrefi o kon begrijp taki in samenwerking nanga politie den man o sorgu taki ala den sortu sani leki efu yu abi goederen, efu yu abi diensten, of yu e yuru wan sani, dan yu no mag gebruik valuta. Yu no mag gebruik no wan tra tra sortu eenheid, munteenheid leki SRD. No go dwengi den sma taki den sma mus go na yapu yu ini West moni. Den sma kan pai gewoon ini a SRD. Den sani dati den man o luku en strak. Ook tu, yu no mag go bereken taki yu o go hori bigi winst. Want yu ben wani bai wan yacht, of yu ben wani bai wan RAV4. Mi no sabi san yu wani bai leki wenkriman, ma yu abi sani san yu wani du, dati yu mag du, ma dan yu mus sorgu fu seri moro, fu kan meki moro winst. Ma yu no go seri weinig, dan yu o go meki a winst, den man o check yu ook tu. Wan laatste pisi ook tu, of wan tra pisi pe den man o luku 100.000 procent tapu a pisi dati, na taki yu no mag seri sani ini vreemde valuta of yu o poti a prijs ini sobun US. No, solanga yu o du den sani dati, yu o kisi problema nanga den man, want na rij den man o rij peti, dan den man o sori yu taki no, a sani san yu e du dya, a no mag. Èn boete de ini, strafu de ini, teki vergunning de ini, ala sortu sani de ini. Kon taki yu bai wan sani na buitenland. Yu no bai san yu bai a sani na buitenland, yu wani a moni san yu spen baka. Ma te langa winsi yu poti en ini sortu model prijs, US, euro, disi, winsi san yu wani poti. Yu mus sabi taki a Sranan man of a man san o bai na yu ini Sranan no mag abi a model taki a man mus kon dwengi a man fu go suku a dalkupen fu kan kon a pai na psa. No, na SRD yu e go nanga langa. Efu yu no hori na den regels fu a ministerie, yu o kisi problem. Want ini a verklaring fu a ministerie mi e si taki wan afdeling special, den man na leki recherche. Yu sabi toch, ICD. Den man dati, te den man lon doro Patrick Kluivert. Dati a langa na winsi yu wani ron Sinterklaas, yu no o man, want dati a langa den man si kba, sabi kba taki yu na wan fu den man san e dyugudyugu a model fu den sma mus pai, brudu den sma eigenlijk, fu den sma kan pai, fu den sma kan abi san den abi fanowdu. Ook tu den man poti tu nummer, wan chatnummer 1940, dus bijna leki te yu bo bel wan taxi bun hei tempo, so yu kan bel 1940, dan a no taxi, ma dan yu e taxi go miti den man taki na so mi si yere. Ini sowan wenkri, sowan wenkri, den man e du sowan sani yere. Den man no wani yere neks, mi taigi yu omu taki seri kepi san mi no man pai dala, ma te langa omu srefi e taigi mi dati yu mus pai dati. Dati yu bel 1940, dan den man dati srefi o begeleid yu go moro fara pe a wenkri de. Wi o rij peti a wenkri dati. Èn ook tu, kande yu abi internet ma yu no abi beltegoed, dan yu kan WhatsApp go miti 8530915. Dus 8530915. Dan yu e level nanga den man, dan yu e sori den man taki na sowan wenkri, sowan presi, èn na sowan sani a man du. Dan yu sabi 100.000 procent leki fa De Straat e melde yu, dan na origineel. De Straat. De Straat.